Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin idiri. Biyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili. Daytoy ti aldaw, kang inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagapu amin iti Ama, ti balay giken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken piksa. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, arikot ken amin abanag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin agura, ta sumangot padaya. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Rogyan tayo, daytoy panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa iti kararag tayo kakabsat. Special intention the Mr. and Mrs. Wilfred and Edita Morales, ni Christian, Wilfred, John, Christian, ti personal and staff, ti Bishop's Palace, ti Gamo Isabela, ni Dr. Nanette Yagumyom, ken ni Ruben, ni Primel's Pharmacy, kastamit ni Pinky Jan Bartolome Biag, ken ni Gordon and Luis Bernadette Bruce. Kakabsat ti Diyos, tingitingan na ti pamati tayo, rinaan na, nukas ka, ano kaunag ti pamati tayo, itit na dagiti panubok, tapno tumibkar tayo, tirumbang nga puso tayo, iso ti agtalit ken kuana, natibkar nga puso, nga para ken kuana, agdayo-dayo tayo nga ro, iti naunag ka pamati, katapno maikari tayo makirano, iti dahi tinasantuan misa, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, pagbabaw yan tayo ida, yan tayo mamati tayo, gaya. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pisarap, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso agpakpakasiak ken Santa Maria agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakasidak kuma, iti Apo tayo.
Kasyan na tayo kumatiman nakabali na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ti pan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, when Apo mga asika, Gloria iti Dios, iti kangatuan, et ito'y dagakapya, kadang iti tatauan ang imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukba banda ka, daydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, nadayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan ngari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika na pumia Jesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadahitoy arararaw mi. Sika si tutugaw, iting
kanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, nantangay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyong ti Espiritu Santo, Gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, turdan mi ti mangawag ken ka iti Ama. Buklem ko ma iti uneg ti puso mi ti umiso a panagnakem akas anak mo, iti kasta maragpat minto ti tawidan mi nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na daw tumuna libro dagiti ar-ari. Simrek na Ilyas ti may sa akweba, iti sinay tinasagradwa na bantay tapno umyan. Pagamamuan, nagsauken kwa na ti Apo. Elias, anya ti ar-aramidem ditoy. Rumwar ka kitagtakder ka ti sangwanak iti tapaw ti bantay. Hinuna ti Apo ken kwa na. Limabas di Apo ket nang yeg tinapigsa nga angin anang dayeg kadagiti turod ken nang burburak kadagiti batbato ngimawan ti Apo iti angin. Nagsardeng ti angin ket naggingined ngimawan ti Apo iti gingined. Kalpasan ti gingined adda apoy ngimawan ti Apo iti apoy. Ket kalpasan ti apoy adda basit a timek. Idi mangyeg ni Ilyas ti timek inabungan na ti rupa na iti kagay na. Rimwar kit nagtakder iti pagserkan ti ruki. Ti sao ti Apo. Iparang mo kadi kada kami ti agbalbaliw nga ayat mo, ket isalakan na kami o Apo. Parang kami dala kami ti agbalbal na ayat mo, isalakan na kami. Dingdinggek ti sasawen ti Apo Diyos. Ikarina nga itet tital na kadatayo at tao na. Nulakit iti tay subyan dagiti minamaag nga aramid kayo. Pudno asi sasagana amang isalakan karigiti agdaydayaw ken kuana, ket agtalina edto ti dayag na iti dagatayo. Parang kami dala kami ti agbalbaliw na ayat mo, isalakan na kami. Agmaymay santo sadyay ti ayat ken ti kinapudno. Kitagtipon to ti kinalinteg ken ti kapya. Agpangaton to ti kinapudno ti tao manipod dito'y daga, ket ti kinalinteg ti Dios tumannawag to manipod langit. Paraburan na tayo ti Apo, ket umadunto ti apit ti daga tayo. Umunanan to ti kinalinteg amag na ti sangwanan ti Apo. Ket isagana na ti dalan apag naan na. Di maibasa na adaw isurat ti San Pablo kadagiti taga Roma. Pudno ti sasakwek, kaunak ni Kristo ket jak agulbod. Paneknekan ti konsensyak nga iturayan ti Espiritu Santo ajak agululbod. Napalalo ti ladingit ko, di maipep ti saem ti pusok, kapu kadagiti kailyak. Isuda kabagyan ken kadaraka. Mabalin la kuma, uray siya klaeng ngayon iti lunod ti Diyos, ken maisina ken Kristo, kapu kadakwada. Israelita da, ket pinagbalin ti Diyos ida nga anak na. Inranod na ida iti gloryana. Nakitulag kadakwada, ket inted na iti lenteg na. Adda kadakwada iti pudno panagdaydaya.
Inawat da dagiti karina. Kapututan ida dagiti amma, ket kadaraan da ni Kristo, numaipapan iti kinatao na. Madaydayaw kumaitag nanayon na Diyos, amang ituray iti amin. Amen. Isaw ti Apo. Yaman tayo. Agsao ka uapo, dumdumgig tuyadipen mo, adaken ka dagiti sao amaka, itetiag nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sao amaka, tetiag nanayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may ken ka, o Apo. Bayat ti panagawid ni Jesus, panangpagawid ni Jesus kadagiti tattao, pinalugan na dagiti adalan iti bilog, ket pinauna na ida bumalasiw iti danaw. Idi napagawid nan dagiti tattao simmang at nga iso iti maysa aturod tapno agkararag. Idi rumabiin, may maysa ni Jesus sadyay, ket iti daytamot lang nga oras, nakaadayon ti bilog iti igid ti danaw, ket mayallo-allon, agsipod ta subsubaen ti angin. Iti parbangon, nagna iti rabaw ti danom, anapan ti yanda. Nagbuteng dagiti adalan, idi makita da ni Jesus amagmag na iti rabaw ti danom. Al-aliya inyikis da, gapo iti buteng da, ngem dagos a kinuna ni Jesus, di kay agbuteng, siyak ni Jesus, di kay agdanag. Apo kinuna ni Pedro, no agpayso asika ayaban nakman, di taayan mo amag na iti rabaw ti danom. Umay ka kinuna ni Jesus. Dimsaag adagos ni Pedro iti bilog, ket nagna iti danom anapan ken Jesus. Ngem nagbuteng idi madlaw na ti angin, ket idi lumneden nagikkis. Apo isalakan nak, iniggaman ni Jesus ti ima ni Pedro, ket ginuyod na sana kinuna. Nagbasyit ket ti pammatimon, apay anagdua-dua ka. Limugan da iti bilog, ket nagtalnan ti angin. Dagiti adda iti bilog, dinaydayaw da ni Jesus. Pudno asika ti anak ti Diyos, kinunada. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Mabalintay nga ibagat ti good morning. Dakay ti mangibagan ke not so good ti morning ko. Madi, taapaya. Ay by the way, no sino mangayat nga mangagaw dayto nga uyak alaen yon. Uyak kada sakit ti karabokog. Nagpilgrimage kami gamin, apo idi dagita imay jay parokya, di bagbagami iyan announce mi idi. Nangrugi di Biyernes, nagpilgrimage ti parokya, nagpakas jay Cagayan Isabela. Ngam before pa ilaeng dayta marinakon nga medyo madi. Iso nga di rabi iti Huwebes kalpasan ti misa, panagrurubwat ti parbangon na imbagak di sakristan, may daman masamasak yun. Minasamasa na kaginawa. Ngam talaga marinakon, diyan mo nabannog natan. Idi napangkam ti parbangonan, mayat pa'y mula karkararagak nga malpas ko data nga pilgrimage. Tapaya gamin nga da pilgrimage. Ti pilgrimage ngamin na espirituan apa nagdalyasat niya.
nga mapan kayo kadagitay kayat yo papanan simbaan dagitay ayan ti religious sites ta mapangkay ag kararag nga na espiritual nga panagdalyasa at mapan ag kararag tano matungpal mo daytoy magsupapak mo ti basol mo maikadwa adda indulhensya plenaria nga maawat mo anya ti indulhensya plenaria lagi pantay manen ulitin tay manen nga o datay nga tattao numatay tay to uri na kumpisar tayo ti basol tayo napakawan ngam addan to certain period of time nga ikaro tayo laeng dagiti basbasol tayo. Iso nga ti nasingpet nga awan basol na nga tao ikarkarigatan dan mabalinan napakawan ti basol dan agtaros ngam da tayo agyan tayo ti purgatorio ta ikaro tayo tulat ta dagiti basol tayo no managdakdakes tayo. Kano ag pilgrimage ka makipiyasta ka kadagiti dadakkel agaramid ka dagitay dadakkel nga banbanag makmaksayan day ta maawat mo di indulhensya plenaria lualwam di panggap ni Santo Papa lualwa ay agkonpesar ka kin agkomunyon ka makmaksayan day jay indulhensya plenaria ay di jay pa nagtutuok mo gapo ti indulhensya plenaria iso ano kanayon ka ngagpilgrimage kas lakas jay kuma uno dagitay makipiyesta dagita Christ the King dagitay ko adda maawat nga naisangsangayan kanapang kami mayat pay mo laeng nagmisa iti bigat ijay sinait taiso schedule ijay ayan ti basilika tayo ni Santo Cristo daydaywon dagiti taga norte taga amin datay samo lang taga Ilocos Norte hanga mapan taditay sapay ammo nga basilika kin nabileg ngar ni apo lakay sinait na mapangkayo kadatan sa amon lamang kudkud di saka na nga diyo maamo na niya ti panggap na nagmisa kami hindi ko madlaw kon nga madinabasa aktiling at kunak jay kadwak ingkaman mga lati pagsukatak ijay lugan nakabaybayagdan nga umay adda nga ta problema da dagitoy di ko agal aludod nga umay mangyawat apaya nabuyatan ti soka di bagmo apaw at nagbalong kam ngaron ti soka mga ipasalubong mi kini Apo Obispo J. Isabela po William nabuyatan ti soka di jay anyang orti ka pamayan tayo tatandi pay agat pinaksiwak nga aging gadyayan brief media short pan ay so sa apo anyang orti kas tatay tatan kano kumano agmumuryotak nga padi panunotek adda active pilgrimage no agpungtutak ingatok takiday ko sa bagay nakangato magkidi nga datin aw mamaalak no agasok ti lapayag kada kung nga dati ngerrak ida ay lamutek ko maida ti uyong aw mamaalak ala kay nya nga rod aw maakin basol tila basol di dalaket di ko mabagdat indiket data iso na basa uy may dako mama siyempre na madadael lata mo di pilgrimage na alangan nga dadaelag la data ba biag kon gaputi soka napangkam lata nasigla na mo ta apanda pinalukatan di Robinsons di lawag gimatang dati brief kin t-shirt o dihan nga nausar pa di brief ko nga nagpilgrimage niya kanapang kami di apangkam di badok di magas kam di badok ijay paway agluwalo dagitay magkakadwami di dan sapay nagluwalo data maagsilsilpi kada gibid video ti obrada di kada tagluwalo kayo nakipagsilpi akmet na niya pala halan nga tiwon dakmet di ba napang kami biyahe aging adya picture nakadanong kam di pihat adu man ti maururay yung tami hangkam nga agsusurot ti dalan adda mangibaga pakanigin adda mangibaga pakannawan maya nakadanong kam di pihat di kuan sagsagaan na kami ti ijay kam nga maturog nagawang kuryente blackout ay susapo pang nga asim kanagado ti makakita ti alalya nga kakadwak baka makakita dati alalya to nagadamo laeng kararag kay manen makimisa dagitay kwan mayat lata jari nana ngam madin jari nak tinakain laki kaluganak ka dagitay makimismisa kada tayo nga taga-abra kada parmasida ta ijay basme lagagat sardinas ka maamin ijayan dagita buok mi ka nagkakasjayan kada tarupa mi nakaurup-rupa ngeten ta GR kon na heater nagpudot halaga na nagyanak ijay bas talaga ja nakatungpal kino maturog di kadwak agur orok siyak agar arubos ti
Lingat ko ta nagtumarak nga rod, tadi nga rod, madi man. Anyway, nakadanong kami jay, di ka mapangkaman Isabelan. From Piat to Isabela, 1.5 hour laang. One magnate ti shortcut. Nagadumot ti suggestion da, shortcut kada aglalaok intan. Nakadandanong kampay ti partikaling nga nagpakas jay. Adda man na nagpakanigid, adda nagpakannawan, da jay may nga grupo na sursur da ti intero nga Isabela. Namintluda nga na Labsan ta katedral, di na pa'y nakita iso. Awanin, aldawan. Idadda kami yayan tila kararag ko. Malpas kumata talaga, may din agraman boses ko, madin. Nakimit mo, dagitay kakabsat ngagbuyat ta, nadayo pa nga lugar dyan na pananda. Nakimit damot, imay da, nakimisa, basit damot nga maduda. Nga ay adayo naggapuan da, imay. Ori dagi jay, ay kakadwa ni Apo Bishop Antonio Apo William ijay katedral ka Apo i-shout out na kamtumot ano agmisa ka apo adda shout out na mayat nga tati ag shout out mo timi la dagita yung personnel ti Isabela shout out kada kay nagmadima imay da nagmisa kami nalpas nagmayat pinangsa nga ilida nya hindi ko an awi dan awanen mapanen jeri na kon mapanen iso ti kong kunak apa yang ano daytay planuam ti agkararag nga daytay saya atem nga pasanton di biag mo. Andan to pala agsakit. Agsakitak pala nagado nga aldaw apay nga ijay pala ang maapanak agkararag. Nagado nga panang buyat dati so katabiyag ko iso pala pinang buyat naman ti so. Apa yang ata? Di ko an agawid kami. Nang lintag kam dituyan. Ito'y lamot ipugawan, lamot nagpigsat todo. Nang lintag kami ito'y napanda ng likaw, dagay kadwa kayat konti agawid nga talaganta. Dahil pampanunutag da ito'y misa. Awan boses ko nga simmangpet. Sinapak tinaturog. Amo iti kararag ko. Apo, ikan naktiboses na bigat. Talaga awanin. Aw mo, mabalin ko nga pagmisaan. Mabalin ano kaya yun, kasi kahit agmisa, tas agtugaw. Ako mga mabaling ko pagmisaan, at dami schedule amin nga papadi, tila kararag ko, apo makaamukan, ikan naklaan ti boses, oray no haan nga napigsa basta, makuan kasi agir-ir ko na kagpagpagirgirak pa'y. Apo ikan naklaan ti boses, awanin. Hindi laang, tay bigat ka, ipadas-padas ko, ho, madilat na nga talaga, vocalization na, kais na talaga. Ejenti ko na kon. Iti agkararag akon apo no kaya mo na bagay kinarit ko kunam agjakin po ita no hanak nga ikanti boses sika mangmisa ko na nagbuteng mo niya po Diyos okay na niya nabak ka inikanak ng basit la narigat kayso ti kong kunak apaya nga ti biyag tayo niya no detay kaya mo ti agpasanto kaya mo ti agaramid ti naimbag kaya mo ti at dalat na madinakaslaman dito ibanghelyo. Dito ibanghelyo tayo. Nagkalumanan dito eh. Tiko na ni Marcos, ay ni Matthew, dito ibanghelyo tayo tata. The same event, Jesus walks on the water, nagnajarabaw ti danom niya. Ken di pa nagparang na, ay di pa nagdaluyon na itinapigsa. Kung na ni may Matthew, may isa nga event, nagkararag, napapanawan ti tao, nagpating nga jay dalo ay naganan jay bangkada kagaputan nakaadayon nagna ni Apo Hesus nga subsubaen ti daluyon jay bangkada nagna ni Apo Hesus nga napanjayanda dayjay ti version ni Matthew da Marcos ken Lucas ag sabali nga event jay panagna ni Apo Hesus parbangon magmagnada ay nagungar ni Apo Hesus parbangon na kita da nga magnajarabaw ti danom kaalalya ko na dahaan siya ngam natalina ay ti danom dayjay. Sabali mo ti may maysa ti version na maturog ni Apo Hesus ije kutit amuyo ti kutit. O amuyo kutit. Diyan lang arod makasaon ipadubliyo pa ilaang kunana maturog ni Apo Hesus ije kutit ti bangka nagdalo-dalo yon, nagsihati urok na, hoy Apo, agreing ka na kamalmas tayon. Inya kati pamati yun ay nagkapsutan, agtal na ka kunana. Therefore, dagajido, ang ebangelista, nagsina nga aldaw niya. Katata ni Matthew, nagtipon. Agkakawatan tayo haan.
Nagsakit ti boses ko, sakit pa lang nga makauawat, nakitaan yun. Katata ni Matyo nagtipon. Kaya di ko na, ni Matyo ko na, nakaadayo, simurot ni Apo Jesus, ngamsubsubaan ti angin. Iso nga, timpuak ni, ay niya naganang ko na Apo, ayabanak man nga umay, kuna ni Pedro, kini Apo Jesus, may ka kuna na, nagnamot ni Pedro iyarabaw ti, danom ngam idinagdaluyon, limned. Kakuna na Apo ka asyanak. Amuti ko na ni Apo Jesus, king ko, apay nagbasit ka ti pamati mo, apay nga agdwa-dwa ka. Isa ti agkarkararagak tayo parbangon, Apo, anya, agjakin po ita, pagsaun na kuwan no saan. Dinublik na binasa di Ebanghelyo ko kunana ka, nagbasit ka pamati mong kunana kanya. Nagbasit ka pamati mo, apay nga agdwa-dwa ka kunana. Alaw na po, rebasit lang di itad mo nga boses. Nagbasit ka pamati mo kunana. Kawan, kita nyo tayo, first mass, from Sinait, i-doktora at tinawagak di Kalman, imay da nag-first mass tatay, inresitaan nak ti agas. May nag-first mass tatay, nagawi din. May lang nakipicture mo di kadwa na. Kita makipicturean aya. Iso ti ko na, nagbasit ka pamati mo, haan lagayam nga di pagsaun na, at dapat doktor nga imay na inted nga mangiresita ti agas. Itaan nyo niya? Ay, at na pamati yo, awan. Awan sama. Nang pinagmisa na. Iso ti ko na, nagbasit ka nga pamati mo kunana. Agpaiso magkakabsat kasjay ngamin. Agala ko agdalyasat tayo, agpilgrimage tayo, ado ti ited na tadadaulan na tayo. Di pagluganan daga di kakadwami, di jay basta, imbes nga aircon, heater. Di buok daga kasladay tayo ngay, inaga na ti paglipit yo, ti buok nga nakawara nga kasjay nini, kasjay ta umulog da ka nakawarwara daga ta buok da ka. Subukan na kangarod, kasjay ngamin. No kaya mo ti agsingsing pat, ikan na ka ti problema. Tasubukan na no adda pamatim. Kaya mo agaramid tinaimbag, addan to lata kritik mo. Kaya mo ti agayat nga day tinapod no, addan to lata mang lipot king ka. Addan to lata daluyon ti biyag tayo, nga mangiguyod di jay pamati tayo. Ipalnad na tayo to lata. Uri no niya aramidam, uri sa din no, pagtrabaho man, ijay gimong mo man, uri no, kunamon ka, lajak man lang ako markaritan, nagsingsing po, adama akaritan da ka. Kasdyan nga mintibiyag tayo. Na itad na dagitoy, tapno subukan na, no kas ano, katibker, ti pamati, ti tunggal may sa kada tayo. I-reject na ka ati. Uri, siya atem ti agserbi, ti umuna pa yung mang-reject kanyam, kakabagyam, kadagagayam mo. Number 1 data. Taapa niya, no daduma, haang mga ti purpose nga i-reject na ka ni Apo Diyos. No di kasla ko madya panag na ni Pedro ijay danom, nakapag na mo iso na actually ko nadagiti theologian, ngam idi may ti daluyon ti biyag, nagdua-dua na abak, limned, kasi makanyatay gamin. No agaramid ka, adda mang kritiking ka, adda mang talmugking ka, aramatin na amin to destroy yo. Ngam no agpailunod ka diyay, so maabak ka, so dayan, lumaban kamutan, chinismis na ka, chumismis kamutan Nyo day tay, karitan na ka, kumarit kamutan, dayan ti maabak. Magunggun dayan pamati, iso maabak tayo, iso dayan agpaisurot tayo, iti daluyon ti biyag, kunana dayan. Iso nga ni Pedro, nagpaabak iya daluyon, nagpaisurot iya daluyon, limned. Iso di jay maabak tayo. Ngam kitaan ni Apo Diyos si pamati tayo. Iso di jay kunanakan niya tayo, no di tayo agsurrender jari namon, maupupay kan, kaslaawan namnama tibiyagan, at dabasit hanyo nagkinaawatan ka, nagpaabak ka, imbes nga di jay pamatim kin panagserbin ti pampanunutam, inabak na ka di basit, akamali ti tunggal maysa, iso di jay maabak ka ti daluyon. Ngam God is a God of second chance kunana latta. Kita ni Pedro idinalmas,
Apo kaasya nagpasaw nga rod nga napan niya. Umayak man apa, 5 taon. Nga may dinalmas. God is a God of second chance ko na day dyan. Apo kaasya inalangon namanin. Iso nga uri maitublag ka, uri mairareb ka, uri maabak ka ti daluyon ti biyag. Agpaarayat kan tulat ta kanya na, alangunan na kan tulat tahan na ka nga italmag. No siya kumamo di ka, nagpasok ka mo loko, itam, kunan na kuma, kaslakan niya yung maglaang niya, no dagpatulong ka, kebs kunayo. Ngamaan, inalangon na maglaang, binatak na. Iso nga uri mairareb tayo, uri maabak tayo, uri no agduhadwa tayo no daduma, kapintasan tulat ta, agsubli tayo tulat ta nga agkamang kingkwana, si tatanggayan tulat ta di iman na nga umawat kanya tayo. Nakaunat tulat ta di iman na nga mangaun kanya tayo, day ta ti attitude ti Diyos, day ta ti attitude, day ta ti na Diyosan nga aramid, nga no daduma iso na lang makaaramid, nagrigat tayo nga aramidan, nga mabalin tayo nga aramidan. Nga iso na alangunan na tayo lata, basta agkamang tayo kingkwana. Ngam ti karit na kada tayo kakabsat, no adda na nagapamati, makapagnatay mo't ijarabaw ti danom, kayat na nga saon, mabalin tayo mo't nga agbiag, akas mangtulad iti kinalintag ni Apo Jesus. No haan tayo nga agpaabak kadag iti daluyon ti biag, mabalin tayo mo't ti magna, akas kengkwana. Kinuri pa may tublak tayo, kung natay man nga ulitin ng addan tulak ta, nga mga langon kada tayo, dahil ta tinadyosan nga aramid na. Hala kakabsat, kanya-kanya tayo adda, kanya-kanya kada tayo adda, kanya-kanyang daluyon. Haan nga maikat, no malasatam di daluyon mo tatanga aldaw, no tatanga agdama, hamo ekspektarin nga awanton, haan addan tulak ta. Haan nga maikat na duma-duma daluyon ti biyag. No oray no kunam nga awanen, addan tulat ta. Iso nga si sasagana tay latta kuma nga uray sumangbay dagitoy haanak nga agpaiyanod iti dayta nga daluyon kumpetak latan. So nga rodyo ko na nga napinpintasen nga hamusulsulwan ti magnan kumpet kalatta kini Apo Isusen. Na may mayaten nga hangga agin lalaing nga umayak man Apo haan may mayaten nga bitinan nakman Apo may mayaten dayang attitude kaya na nga sa uwan si kakapet akanayon kengkwana. Dayjayan na ununag apamati dayjayan. No amin nga aramidan tayo ka bigbigbigan tayo nga nakakapet tayo kengkwana dayjayan na ununagan apamati dayjayan. Iso nga agpakibin tayo sakbay tayo pa nga mailunod, sakbay tayo pa nga maiyanod, sakbay tayo pa nga mairareb na may mayaten nga kumibin tayo laang. Kaya ti kamayatanan nga panagtalag kanya po Diyos. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarsuay ti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti may sa nga apo an Hesu Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Napaypay sa Diyos. Nagtao di ti napaypay sa Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaang iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao. Ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit. Ket nangala iti Espiritu Santo. Ket nagbalin na. Apo ken mangmang ted iti biyang. Iso agtao diti ama ken ti anak. Ket pagrukbaban ken daydayaw. Amay timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propet. Mamatiak met ti iglesia may maysa. Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbas.
namnama iti panag. Hintay umararaw iti ama tayo anay langitan, tani Apo Isos tinagko na, di kay agbuteng, siyak ni Jesus, di kay agdanag. Ikamang tayo iti saklang na tinapnuan talek pamati, kinwaya-waya tayo, amang iyibkas kadagiti kasapulan tayo, babaan ti panulong ni Apo Isos nga anak na, ket kuna tayo, Apo isalakan na kami. Ado ti pakariribukan ti binuangay mo nga iglesia. Dawaten mi apo ti panarabay mo, karagiti pinilim amang idaulo ken kuana. Nangruna ken ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tagtultuloy ko mati kinaregtada ngagserbi, para iti kaysaknap ti ebanghelyo, iti amin a lugar, kumararag tayo. Agsagsagaba ti sangalubungan, iti naduma-duma a krimen, ken panakaabuso dagiti awanan gaway. Idawdawatan mi ti pagilyan mi a Pilipinas, nangruna ti presidente mi, ken dagiti napili a mangidaulo, iti turay, tagkaykaysada a mangitrabaho ti hustisya, panagkaykaysa, kapya ken panagduras dagiti umili, kumararag tayo. Nasaya dagiti pinilim at tattaom, gapo iti panagimbubukod, ken kinaagom anang nang pamuay iti kinakurapay iti kagimungan. Agtaing ka, Apo, kadagiti puso mi, tapno agtitinulong kinagsisinaranay kami, dangruna kadagiti kakabsat mi ang masaksakit, agsagsagaba kinakurapay, umararag tayo. Ni Apo Jesus ti dalan, ti pudno ken ti biag. Ikamatalek mi dagiti minatay mi, tas ikamit laeng ti pagsublianda, ket makiranod dan iti nagloryaan na pagaryam. Ngayon saganan ni Apo Jesus, babayan ti papatay ken panagungar na. Kumararag tayo. Nagduduma dagiti panggep akayat mi adawaten, iti panagulimek mi, itagay mi dagiti kararag mi ken ka, nga amami, kumararag tayo. Agulimek tayo, antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, isalakan na kami. Dagito'y ama, dagiti kararag mi nga anak mo, ket sitatalek kami, iti asiken ayat mo, apat gam ida agraman dagiti saan mi maibkas, nga adda iti kaunggan ti puso mi, dawaten mi amin dagitoy, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon kam makita, gaputayat pinadam ida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak ti umay mi
tinubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat, pinadamida, naurnusda, nakapinpintasda. Tinapay ken arak, wenawatem bendisyonam, huwa pumi pagbalinem ida, anasantuan abagi kendaram. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, kaputayat, pinadamida, naurnusda, nakapinpintasda. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaaya-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Daton kadagiti imam, ket may para ken pakaigloryahan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo awatem kad dagitoy daton nga iroknoy ti iglesyam si kamot laeng tinangted kadakwada pagbalinam ko maida pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumang, Itag-ayo dagita puspuso yo. dadan sa itiya, Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. karikit mo. Budno na may kari katrumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas tauna iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti managbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa. Ilangit ken daga, napno day ti pakay daydayawam. Husanay ti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan, ti Apo, husanay ti kangatuan.
Pudnoon ay Apo, abiig ka kinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asiayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagik isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, ina kamin salakan, manubot ti sangalubungan, ina kamin salakan, manubot ti sangalubungan. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na ana Diyosan, laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi, apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim, awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma ama ikari kam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to, keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda na kapudno a nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria itagnanayon nga awan ti inggana. Tayo mararaw iti Ama, kadlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, tunteng kuma, ti pagariam matumpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akas sa dilangit, item kadakam, ti aldaw ito'y ti kanen mi, iti pati na yung aldaw, pakawanemet, di basul mi akasmet, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, inakamet, baybayan, ngaumanno, guti sulisuket, salakan nakam ketiti, dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaing, ti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamain mi, kaniti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam titoray, ti panakabalin kindayaw, taganayo na dinto agsarday. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon, nga awan di hinggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma, ngadda kada kayo. Stok mami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayang kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalbungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kat ti kapya.
Adtoy ni Apo Jesus, at iti kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kakanyak, anti may salay nga sao. Tumangada ken kapo itib kasku tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuk ko umangadak ken kapo kitib kasku tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuk ko ngaruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenaen abukod mulaeng naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenaen abukod mulaeng dagita imam ipatay mo ket pukawem sipnget ibiyag ko asikalaeng tibagnos ko gagturong kinapudno nagita imam ipatay mo ukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko gagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat ibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay nabukod mulaeng naruto Diyos apuken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay nabukod mulaeng siya sino ang malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di daw Diyos nga po
pasantuim kinakurapay ko siya sinuwag malagip mo marik nampay kadiya minasugsugat ko agasam kadida o Diyos nga po pasantuim kinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka hinagdawaten daytoy adipen mo ala ikakat kibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ak talay na inabukod mulay naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakad kibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ak talay na inabukod mulaing tumangadak ken ka po ketieb kasko to'y arararaw ko itaasing genayat mo nakitalik to'y asug ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinin alain ka tarabayin alain ka saranayin tapno ak talay na edabukod mulain. Kumararag tayo. Apoy pa mo kadita pa kay salakanan mi dayta pan nakiranod mi kadagiti sakramentom ket patalgedan na ti pamati mi gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamot ka. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat yaay ni Jesus Dios tayo kenayat adungal daw tinaglabas kaniyak ngem day tuyen di mangted pudno aragsa